Salendra salin sumawa, Salendra salin pawarsa, ya salin pawarsa. Gatut Kaca, bagaimana soal lamaran Rai Arjuna diterima pada Kakang Batara Kresna? Gatut Kaca, bagaimana Raden? Paman gak sabar rasanya nunggu berita dari anak. Jadi kacau rasa Gatut Kaca. Wah, dari apa sebab lamaran mah ini diterima? Kan? Begitu lamaran diterima pada Uwa Batara Kresna datang saingan lamaran. Maksudnya saingan lamaran bagaimana tuh? Maksudnya lamaran saingan Raden. Jadi begitu lamaran kita diterima, nggak lama datang lamaran dari negara Astina. Nyatanya Uwa Agung Baladewa lamar buat dia punya ipar, nyatanya Burik Serawan. Terus bagaimana Gatut Kaca? Jadi mungkin yang namanya Uwa Batara Kresna teh bingung. Lagi keadaan Uwa Agung Baladewa datang, umpama dia bilang gak diterima lamaran, semua diwaliin itu si Wara Sumada. Lagi siapapun yang diterima selain dari Burik Serawa, kata Uwa Agung Baladewa, bakal jadi keributan saudara tinggal saudara, kata Uwa Agung Baladewa, bertempur juara terus. Ai, ai, ai. Jadi lamaran Juragan Dipati Arjuna udah diterima, terus sekarang kejadiannya, nah ini ya karena memang bingungnya Uwa Batara Kresna, akhirnya diadakan permintaan, siapapun yang bisa melaksanakan ini permintaan, jangan lagi sifatnya Burik Serawan maupun Paman Dipati Arjuna. Kalau kata Uwa Batara Kresna, anak angon rakyat jelata diterima, yang penting bisa ngebawa permintaan-permintaan dari Batara Kresna. Bang Saman, ngapain? Itu emang permintaannya apa, Ton? Permintaannya apa, Raden? Permintaannya apa, Gatut Kaca? Pertama, yang dipinta pengapit pengantin, yang lelaki kudu sama sama yang lelaki, yang perempuan kudu sama sama pengantin perempuan. Kalau kata orang sini tiap itu pagerayu atau pendamping pengantin. Yang kedua, iring-iringan pengantin kudu diiring pada kebunan Kapan si Danu udah nggak punya kebo, ada satu-satunya yang dijual lagi-lagi komplit kemarin. Is. Kebo Danu mah udel kebo kunjung, yang artinya kepalanya Mukanya putih, kakinya putih, badannya mah hitam. Ada juga mukanya doang yang putih, awaknya mah hitam. Bapak ini merasanya. Bapak ini mana? Emang bapak kebo? Bukan, itu bapak jadi melotot ke saya. Habis anak kayaknya nyindir ke orang tua. Udah. Ini lagi urusan penting, jangan dilawan bercanda deh. Semuanya lagi pusing, yang namanya orang lagi pusing banyak kan urusan dilawan pakai emosi. Cuma itu dua permintaannya. Jadi kebo danu unggul punjung teh kudu ada 40. Itu pakai gitu sih. Kebo 40 kebo. Ada lagi, ada pengantin kudu naik kereta kencana emas. Mau pisang. Tuh. Kereta kalau apa pakai emas semua kusut. Beberapa kita lo habis dicolongin bocah. Lemas kagak-kagaknya man. Iya. Ada lagi, Wak. Pajangan pengantin kudu pakai emas yang kudu bisa digotong pakai 1000 orang. Jadi pajangan pengantinnya emas kudu 1000 orang yang baru bisa buat ngangkat. Itu deh musuh. Lah kalau pajangan pengantin kudu 1000 orang yang ngangkat, berarti itu berat. Kalau satu orang kuat ngangkat 50 kilo aja emang. Kalau 1000 coba 50 kali 1000 lebang 80. Ya salah itu hitungan. Kesuatan berat. Lah mobilnya bangsa kolisal, kontainer bisa yang angkat. Mana emas coba. Wah matre ini mah perempuan. Jangan diterusin, juragan perempuan matre ngobrol jadi udah matre bagaimana ntar kalau dijadi ya. Banyak juragan yang nurutin perempuan matre yang kuat yang ada daripada habis. Ada yang buat dapat warisan 50 meter habis semuanya tiba gara-gara ngakalin perempuan matre menengah nyium-nyium macam. Ada yang itu. Itu tukang sarung dapat warisan dari pekayon 50 meter. Mana udah ngomong sama kita, lantar kalau udah hasil mah dalam kita bagi kentut. Tiba habis buat ngakalin si Mira. Namanya Mira ya Cep? Ini belum nikah, belum sampai ke rumah udah perempuan udah mau saya nikah kalau dibikinin rumah ya ini yang jadi. Lah dia memang lagi dapat duit warisan nggak bikin rumah, ya rumahnya ada di doan-doanin, suka beli keramik, suka ganti kayu, ganti kusen, gitu aja rumahnya udah rapi. Dia balik lagi ke sono, ada yang lagi bawa-bawa si Mira. Kalau kata si Bobo, goblok, ada nyium-nyium aja. Itu ngomongin apa? Ini ngomongin orang yang ngakalin perempuan matre, Pak. Apalagi ini coba kalau emas apa kudu 1000 orang yang kuat ngangkat 2 ton coba. Emas bapak segram ya. Mahal. Kalau emas murni apalagi di atas 900.000. Coba kalau satu orang. Belum kereta kudu pakai emas semua. Jangan jadi dah itu pada repot lah. Repot sudah kan. Ada lagi ya. Apaan Raden? Iring-iringan pengantin kudu pakai gamelan lokananta. Maksudnya gamelan lokananta yang bukan dipukul sama pajak tapi bunyi. Ya kita nyari aja bejidor, suruh ngadepin kenong, kan bejidor mau buat panjang. Enggak aci apa ngurun bejidor mas suruh nabuh gimana aja bunyinya udah pentung-pentung ngebuk lagu. Pajak yang gak rame, apalagi bejidor. Busuk. Lagi begini gamelan lokananta bukan adanya di bawah, adanya di atas. Adanya di atas, bagus. Jadi itu teh manjaknya di atas. Suaranya ada, gamelannya di atas. Saya manjak kalau di atas. Kalau kita kagak ngantuk, kalau ngantuk begitu kita jatuh gara-gara manjak kita mati. Bangga bener. Jangan diterusin juragan udah berhenti juga karena dah kacau itu mah kacau. Ya itulah Wan. Ya rasa diri saya tergantung pertimbangan gua Prabu maupun Paman Dipati Arjuna. Budaya jangan kita laksanakan. Ya rasa diri Rama itu teh cuma permintaan, jangan sampai nggak jadi Rai Arjuna dengan Waras Sumada. Biar nanti Bratasenanya datang ke Meralaya, diterima atau syukur nggak diterima, sabar dulu. Ini memang ambek-ambekan beda tadi itu. Dibangga sebagian rokok ngambek. Iya, nyomot kue udah keburu habis marah-marah. Sekarang nih baru rapat udah marah-marah. Tenang Rai, kita percaya di sini teh ada Ki Lurah Semar Badranaya yang menjadi tokoh masyarakat negara Amar. Bagaimana menurut Kakang Semar? Lagi semua barang yang dipinta teh tentu Kakang Semar tahu. Aduh ayah anak juragan sinuhun juragan. Ya rasa Kakang Semar kaya-kaya impian ini teh permintaan. Tong boros sifatnya juragan. Kakang Semar juga dengar itu baru. Apalagi tempat di mana ada ya semua permintaan juragan antara Krishna juragan. Dawala tahu diri sampean di mana adanya itu semuanya tadi disebut. Tahu saya juragan. Nah, tahu bener Raden? Tahu. Di mana coba? Ya kalau soal itu saya tidak tahu, tapi yang baris tahu, saya tahu. Jadi ngomong apa diri sampean? Macam-macam diri sampean ini bukan bercanda goblok. Bercanda diri sampean di sini juga dimatiin pada di pusat. Atau kalau ngomong mah jangan sembarangan, Der. Bapak aja nggak tahu, apalagi diri sampean. Silakan diri sampean di tangan juragan Bratasena, bapak mau ngebelain. Siapa kira-kira coba saya tahu? Tenang Pak, jangan ngotot ke saya. Tiap-tiap saya berani ngomong juga tentu saya berani ngeluarin fakta. Maksudnya Ya bapak mah duduk aja duduk. Patah itu yang merah-merah ditaruhin es. Ya aki-aki. Itu mah bapak yang merah-merah ditaruhin es mah pantat. Fakta bukan itu yang adanya disarungin celana. Mau parta. Itu mah parta. Parta mah itu bukan bohong. Itu mah parta. Parta mah ada yang selangkangan. Udah jangan diterusin. Ya kalau memang benar-benar tahu kira-kira siapa dawalan, di mana adanya, atau yang bisa ngasih tahu tempat di mana ada itu tadi permintaan semua. Jadi begini juragan nih, saya cerita dulu nih. Bagian nih lama-lama dikit kan nih, hitung-hitung bunyi kali duit. Ya silakan. Bakal digeber terus, mah takutnya buru-buru kehabisan dia terbalik, asalnya habisnya. Jadi waktu itu saya lagi tidur terus mendusin. Begitu saya mendusin, ada yang lagi guntang aja nih. Saya intip, bapak lagi ngomong sama bininya. Wah, kalau gitu udah yang sering ngintip bapak. Doraka anak orang tua mah kudu diintip. Saya mah bukan ngintip bapak lagi begitu pak. Saya mah makanya saya intip ke ada suara lagi pada kongko apa uplek. Terusin dawala duduk dulu kakang Semar. Bukan apa-apa anak lagi ngintip gawean orang tua. Jadi gaweannya bagus. Ini gawean itu masalah udah ya. Kalau nggak dibagi teh marah-marah. Giliran dibagi belum apa-apa udah ya. Udah deh, udah. Jadi begini juragan. Bapak teh ngomong karena apa? Karena dia punya istri atau emas saya teh kayak nganggur menganggur hidup miskin. Tuh, bagaimana caranya bapak disuruh usaha? Bagaimana caranya bapak supaya bisa nyenangin ibu Warasuti Ragen? Terus dawala yang namanya lelaki apa kalau di depan perempuan nganggur, dia utang banyak banget, yang ngakunya mah duit banyak. Dan lelaki mah apalagi kalau lagi resep ke perempuan mah, perempuan gak minta duit ke duit ditotok-totokin, biar katanya itu duit kulit gade motor tetangga ya. Namanya lelaki. Terus dawala. Jadi kata bapak nih, nyai nyebutnya nih nyai sama bininya. Suwe banget tuh hati-hati. Nyai, kita mah di dunia tiba ngiring bangsa Kusuma, bangsa Dewa. Kalau soal kekayaan mah orang-orang yang ada di alam dunia mah nggak ada apa-apanya sama bapak. Waktu itu mah bukan nyebut bapak, orang sama bininya nyebutnya AA. Bapak nyebutnya AA. Tuh, kata bapak nih, AA mah biar kayak gini juga, banda AA banyak. Bapak nyeritain dah semua itu tuh. Segala kebodanu, segala yang diceritain sama bapak, kereta kencana yang diceritain sama bapak, segala itu tuh pajangan emas yang perlu diangkat sama 1000 orang, semuanya itu teh titipan bapak, semuanya itu teh banda bapak. Tuh kata dia itu. Tadi kata Ki Lurah Semar Badanaya dia gak tahu. Jadi Mana ini yang benar? Karena memaksa aja bapak, coba pengen tahu dah. Demi Allah, ini mas saya demi Allah. Bener-bener saya ngedengar bapak kongkok. Del, Mar, bagaimana itu Mar? Lu sampai kejadian di Lebay ini, Semar kudu kagak ngaku, Semar kudu kagak ngomong pada Pandawa Lima. Jangan salahkan Bratasena kalau akhirnya berbuat kekasaran. Saya kayak ngomong yang lain, berada. Udah aja cekek. Kita punya bapak kayak miskin. Hah? Punya bapak miskin, apanya di Arab-Arab. Iya. Lebaran kita perlu ngebawain. Giliran kita butuh bapak susah. Aduh ayah anak juragan sinuhun juragan. Maafin kakang Semar juragan, maafin kakang Semar. Bukan berarti kakang Semar gak mau nolong juragan Dipati Arjuna. Tadinya mah kakang Semar itu teh rahasia pribadi kakang Semar. Dan sebab Semar tidak mau sombong ini di negara Amarta juragan. Karena emang ini mah penting buat juragan Dipati Arjuna. Iya bagenda kakang Semar mau bilang dari tadi Mamar. Ya terima kasih atur kakang Semar. Bagaimana kira-kira itu yang tadi disebut? Pertama, kereta kencana adanya di Waringin Pitu. Kereta kencana teh ada jaga-jaga yang pantas minta itu kereta kencana juragan Bratasena. Siapa? Siap. Siapa kira-kira yang menjaga itu kereta kencana? Kalawicakne. Orangnya mah nggak kelihatan kayak orang kaya, nggak kelihatan kayak enak, kayak orang nggak hidup aja. Nggak keciri itu teh bangsa dewa. Ya baik, kalau gitu diri saya bakal berangkat kemana tadi? Kawaringin Pitu. Siap. Kalau ke Bodano, yang pantas mau Udel aja si Cepot si Gareng. Jadi saya punya tugas itu ya Pak. Pinta itu ke Bodano, bilang pada penjaga ke Bodano namanya Dadung Awu. Kebodano emang punya bapak itu teh. Bapak kenapa punya kebo banyak kagak bilang sama saya Pak? Pan tadi bapak bilang ini teh rahasia. Iya, itu teh lagi di Marok. Udah lama bapak punya kebo itu, kebo apa tadi? Kebodano. Hampir 300 tahun. Kebo kalau apa 300 tahun, 40 coba 300 tahun yang lalu 40, sekarang udah berapa biji tahun? Udah banyak pun. Nggak bisa banyak itu teh kebo kedewaan pertama, yang kedua lelaki semua. Jadi 40-nya lelaki. Kenapa bapak pikirannya langka ya? Orang bapak miara kebo mah tuh 40, lelaki 20, perempuan 20. Nah kalau 300 umur banyak sekarang nih. Sampai 300 tahun. Ah, goblok. Yang kedua, bapak teh udah nyeksa kebo. Bisa nyeksa kebo? Kan yang namanya binatang Pak sama manusia nafsu mah ada. Coba kalau lelaki semua murun, kalau dia pengen Begitu. Pengen apa? Lah, kalau itu kebo pengen. Laki semua murut, kalau lagi pengen bisa jadi Indomie, ya. Sotomi. Apa lu? Itu yang lelaki. Domi. Odomo. Sodomi. Sotomi kan? Udah. Udah garing cepot. Datang. Nah itu datangnya kemana Pak? Ke Tegal Awak-Awak. Iya. Ini hari ke Tegal, mana gak punya motor-motor aja. Untung aja nanggap wayang gak hujan. Kalau bukan nanggap wayang, lo tahu dah. Dari tadi udah teduh aja lah, makanya kita datang nih pimpinan mah belakangan. Nah, dari tadi kita di belakang rumah merupus terus. Ngomelin cucunya. Bakar menjan deh. Dan ngomelin cucu pun tadi kita datang kemarin segala minta beli main. Beli mainan. Kata kita tenang, engkau punya pedeman. Begitu saya buka pedemannya 10.000. Mana mainannya ke 35.000. Loh, itu yang dagang mainan masih ponakan, anak RW masak. Lo itu utang dulu coy, utang. Itu cucu menangis. Iya. Emang pedemannya 10.000 dia. 10.000 Pak. Ah, karena sekali disebut-sebut. Katanya mah 200 tahu itu si Acep. Katanya mah 200. Acep ambil ini. Jadi adanya kebo danu teh di Tegal Awak-Awak. Di Tegal Awak-Awak. Nah sekarang gamelan Lokananta di mana? Di Kayangan. Pajangan pengantin di Kayangan, di Kaindraan. Yang pantas datang ke Kayangan cuma Juragan Gatot Kaca. Sebab apa? Juragan Gatot Kaca mempunyai jasa di Kayangan jagat Suralaya. Waktu kecerita Naga Percona. Siap. Lagi saya punya haul. Itu teh pajangan pengantin kudu dibawa pada 1.000 orang. Tapi Gatot Kaca punya haul, Gatot Kaca sendiri yang bakal bawa bagaimana wah itu terserah. Terserah Pak iya. Ya kalau soal yang lain pengapit pengantin yang kudu sama Arjuna Dewa Kamajaya, yang sama sama Wara Sumada dapat ini teh kudu sama sama pengantin lelaki maupun perempuan Dewi Ratih. Bener mendingan masih ada orang tua juga loh. Orang tua biar nggak punya apa-apa juga ada yang kita tanya ya loh. Makanya kita jangan sampai doraka sama orang tua, apalagi orang tua kita masih hidup yuk. Ya bakal paribasa apanya menjadi kesukaan orang tua, misalnya dia rokoknya Samsung kita beli, sukaannya bekakak ayam kita beli, apa sekarang tukang bekakak ayam banyak. Jangan ntar udah mati di pendaringan baru ditaruhin bandeng yang gede ayam sebelah. Bapak gua mah katanya kesukaannya soto ayam. Tuh. Orang zaman dulu mah adanya kesukaannya peda. Peda, pecak peda itu pakai segala petai. Orang dulu ada yang kesukaannya orang zaman dulu menyawer. Ada. Emang orang tua kita resepnya nyawer, kita modali. Suruh nyawer terus. Namanya orang tua sehat, karena orang tua kita lagi kurang sehat, kita kerja perlu. Ya berobatnya apanya emang kita doain Bapak Haji Sani biar sehat, biar waras. Alhamdulillah masih ada yang tua, sebab yang tua sekarang udah langka. Iya, orang zaman sekarang mau umurnya nggak kayak orang zaman dulu, masih kuat 70, 80 tahun dia masih gagah, 90 tahun masih gagah orang zaman dulu. Orang sekarang 45 tahun udah bengkek. Udah segala tumor, segala gagal ginjal, udah kena penyakit satu. Penyakit yang paling banyak itu teh. Iya baiklah, karena masing-masing tugas kalau soal itu yang ada di kayangan jagat Suralaya bukan cuma juragan Gatot Kaca, Kakang Semar juga bakal ngiring. Lah iya Pak, Bapak kalau kagak begawe besok giliran mecah-mecah duit minta gajian. Lah coba kita kagak bayar, apa bapak ikut? Kita bayar kagak ngapa-ngapain. Kalau pagi-pagi duduk deket pimpinan Pak. Lah iya. Kadang udah dibayar segitu, ongkosnya lah, ongkosnya. Loh kan emang datangnya orang-orang dari siang dia sampai sore sekarang minta ongkos. Siapa dia? Ada yang begitu kadang-kadang ada. Acep. Ya masing-masing tugas kudu dilaksanakan. Rai Bratasena siap. Dewi kaula kakang Rai menganten. Jangan keluari namanya nganten 40 hari. Kudu niis diri, kudu banyak puasa. Kita mau orang dulu, kudu kita pakai cara. Ya nganten monggo kalau udah mau nikah ayam-ayaman aja kuat pada biru. Emang Acep tuh lagi waktu nikah orang dia mah sebelum nikah dia mah masih nyari ciput be dirawat. Begitu nikah aja sawang urun lah. Lah pada biru dia mah sekarang dia mah bukan mukanya aja pun mungkin biru. Ditabok setan dong. Lah iya makanya jangan sembarangan Cep, kudu pakai pantang pemali kayak orang zaman dulu. Ada lagi nih katanya punuknya dijilat setan. Setan kayak mabok jilat punuk juga. Ayo juragan Gatot Kaca siap buat juragan Bratasena ajak saudara sampean cepot tarik siap Lama, bantu doanya lama, doa baca bersama jalan lagi kasih Gatot Kaca. Sebab kawin itu kita itu kereta kencana. Iya, Arjuna tenang, tenang, tenang. Laksana ini perkawinan ini sampai. Saya juga juragan bakal ketelarawan silakan dawala hati-hati dawala hati-hati awas di mana-mana jangan sombong yang dibawa pada diri sampai siapa masuk. Maka Semar bakal miring juragan Gatot Kaca kekayaan silakan Kakang Semar. Bagaimana ini kakak? Kita bantu doanya di masing-masing lain. Mari kita berdoa. Masing-masing menjalankan tugas, melaksanakan permintaan. Pihak manten perempuan yaitu Batara Kresna Bratasena kawiringin pintu mau pinta kereta kencana dawala nalagaring cepot ke Tegal awak-awak mau pinta ke Bodanu punjul puyuh Gatot Kaca bersama Ki Lasmar Badranaya kekayangan jagat Suralaya mau minta semua datangnya kereta kencana. Ya inilah kita ceritakan di Waringin Pitu kebetulan kalau Caknik bersama Baca Balat bakal kedatangan Bratasena. Kumpul dulu, kakang punya impian. Rasanya bakal ada gangguan ini tadi. Waringin Pitu. Kumpul, kumpul, kumpul. Coba kumpul dulu, kita musyawarah, kita musyawarah. Hanya mangan duduk dulu. Biasa.